te. Minu nimi on Anna, pere, minu nimi on Rita. Väga meeldib. Ja täna me teeme teiega niisugused toredad tegevused. Me oleme mõelnud, et me paneme kokku kaks asja. Luuletuse lugemise ja võimlemise. Ja valisime teile välja täna Eesti lasteluuleklassiku Ernst Enno luulutuse Laps ja tuul. Täpselt. Aga Rita, kas sa ütled, et mille jaoks me seda teeme? See luuletus on nii armas suve ootamise luuletus, et pärast halli talve ja kevad, et me nii tahame ja ootame suve. Ja pakukski välja niimoodi, et kõigepealt me teeme soojenduse, et meie keha ärkaks üles. Ja alustame siis sellega, et kas olete valmis ja kas ruumi on ja siis alustame nüüd peaga, et me teeme pea ette ja siis paneme taha ja nüüd veel kord üks ja kaks ja kolm ja neli ja siis paneme kõrvale vasakule, paremale, vasakule, paremale. Ja veel üks kord vasakule ja paremale. Ja siis pea läheb ringi natuke aeglasemalt ja aeglasemalt. Ja teisele poole ka aeglasemalt. No väga kena. Ja nüüd meil on õlad. Neid paneme üles ja taga. Üles ja siis tagasi. Üles ja tagasi. Üles, tagasi. Ja siis natuke kirmini. Üks, kaks, kolm, neli. Üks, kaks, kolm, neli. Suurepäraselt teema näiteks. Natuke. Ja, oleme rahul. Ja siis meie tegevuses on niisugused luuletused. Me teeme väikesed ringid, aga proovime kohe need ka teha. Et me teeme üks, kaks, kolm ja neli. Ja siis teistele poole üks, kaks, kolm ja neli. Väga hästi. Ja siis nüüd teeme võibolla suured ringid ja suured ringid taha. Ja siis teeme need ringid ette ja siis ette ja veel ette. Aga nüüd, kas see kõik on ärganud? Kas olete ärganud? Et teeme nii, et natuke. Jah, väga hästi. Ja nüüd teeme hingame koos ja siis hingame välja ja veel kord hingame sisse ja hingame välja ja veel kord hingame sisse ja hingame välja. Väga hästi. Oleme enam vähem valmis, aga mitte lõpuni ja siis meil on puusad. Aga teeme ringid puusadega ja väiksed ringid ja väga hästi. Ja siis teeme need ringid teisele poole. Aga nüüd mul on keeruline ülesanne, et ma mõtlen, et kas te oskate näidata mulle, kuidas seisavad flamingud. Proovime ühe jala pealt, jah. Aga teeme nii ja paneme nii ja siis seisame ja oleme sirged ja ilusad. Ja no kuidas läheb hästi? Ja siis vahedame jalad ja käed. No super. Nii toredad flamingad olete. Ja meie jalad natuke. Teeme niimoodi. Ja siis nüüd me teeme väikesed ringid ka, et paneme jalad põlvedele ja siis teeme väikesed ringid. Üks ja kaks ja kolm ja siis neli ja siis tagasi üks ja kaks ja kolm ja neli. Nüüd ma mõtlen, et oleme kõik valmis, et alustada meie tegevus luuletusega.
et loeme kõigepealt lastele selle luuletuse ette. Loeme kindlasti, jah. Ernst Enno, lapse tuul. Mina loen tuuleosa ja sina loed... Mina olen laps siis. Tip-tap tilluke, tilluke lilluke, lähme metsa kõndima maasikmarju otsima. Ei tulege puhku ja huulege. Õied alles maasikal rohelise lehe all. Tip-tap tilluke, tilluke lilluke, metsas linnud laulavad. Juba valmis mustikad. Ei tulege puhku ja huulege. Mustik punga paisutab, pärast alles valmis saab. Tip-tap tilluke, tilluke lilluke, lähme siiski vaatama, kas see muidu muud ei saa. Ei tulege puhku ja huulege. Kui mind emake ei vii, ma ei lähe iialgi. Selline tore luuletus, aga nüüd alustame siis liigutusega. Ja, aga enne mul on küsimus, kuidas te mõtlete, millega saab tuul teha? Kas suuga? Proovime. Teeme välja. No suurepäraselt, aga millega saab veel tuul teha? Ma arvan, et kättega. Kättega, no proovime siis. Teeme nii ja naa ja nii ja naa. Ja võibolla niimoodi saame teha tuul. Nagu tuule veski. Täpselt, nagu tuule veski. To oleme, kui tore. Aga kuidas te mõtlete, kas jalgadega saab tuul teha? Aga proovime. No kindlasti proovime. See ei pruugi küll hästi välja tulla. No proovime nii, aga no ma mõtlen, et väga hästi. Või niimoodi. Niimoodi teeme ja või niimoodi. Või isegi ringid teeme ja. Kas saab veel tuld teha puusadega? See on küll vist väga raske. Sina ei usu, aga mina proovin. No vaata. Niimoodi võibolla teha ja võibolla niimoodi, aga no okei, ei ole väga hästi. Aga kas peaga saame? Või pigem juustega? Jaa, ma arvan, et su juuksed teevad hästi. Juuksed teevad, ma mõtlen, et jaa, niimoodi. Lapsed, kuidas teile rohkem meeldib tuul teha, et pärast vastage meile. Aga siis me alustame, et me teeme tuult kätega ja siis meil on niisugused sõnad. Tip-tap, tilluke, tilluke ja siis kohe me teeme pööre, lilluke. Proovime natuke kiiresti seda teha. Tip-tap, tilluke, tilluke, lilluke. Kas kõik oskavad kõndima? Jaa, aga proovime natuke. Ja seljad sirgeks täpselt ja siis kõnnime. Ja siis koos sõnadega lähme metsa kõndima ja nüüd maasikmarju otsima. Vaatame, tükitame ja vaatame, kus on maasikmarju. Maasikmarju otsima, otsime kõik maasikmarju. Otsime. Oi! Mina leidsin. Sina leidsin maasikmarju. No, oled nii innelik, nii suure pärs, et kas keegi veel leidsis midagi. Aga proovime veel kord seda teha. Tip-tap, tilluke, tilluke, lilluke. Lähme metsa kõndima maasikmarju otsima. Ja meil on, vaatame, mida laps vastab. Ei, tuuleke, puhku ja huuleke. Nüüd meil on sõike lõibus tegevus, et me paisutame oma põisad ja siis kohitame plaksu. Ja proovime veel kord seda teha. Proovime algusest. Ei, tuuleke, puhku ja huuleke.
Väga hea. Plaksud oskavad kõik teha. Jaa, see on lihtne. Jaa, saame plaksud teha. Aga kas me saame need plaksud teha põlvede all? Kas proovime? Proovime. Üks ja kaks. Me natuke istusime. Ja kuidagi üks ja kaks ja kolm ja neile. No kuidas sul läheb? Hästi. Hästi. Siis saame koos sõnadega seda teha. Õied alles maasikal, rohelise lehe all. Oleme nüüd koos rohelise lehe all. Ja väga hästi, kas oled rohelise lehe all? No täpselt, no tubli, tubli, nii tubli oled. Aga nüüd otsast peale, et kõik korrata. Olete valmis? Nii, tip, tap. Tilluke, tilluke, lilluke, lähme metsa kõndima, maasik marju otsima. Ei, ei tuleke, puhku ja huuleke. Õied alles maasikal, rohelise lehe all. Väga hästi. Nüüd me jätkame. Kõik oskavad, kuidas, kõik teavad, kuidas linnud lendavad. Peab vist hästi kiiresti tiipu liigutama. Aga proovime. Proovime. Ja proovime hüppata. Ja proovime üks ja kaks ja lendame veel kord kolm ja veel kord. Oh, nii tore. Ja nüüd meil on niisugused sõnad. Metsas linnud laulavad ja oleme väga-väga rõimsad juba valmis mustikad. Proovime seda veel kord teha. Alustame, mis tul räägib. Tip, tap, tilluke, tilluke, lilluke. Metsas linnud laulavad juba valmis mustikad. No väga tore. Nüüd otsast peale. Kas päris otsast? Päris otsast. Et kõik pähe läheb normaalselt. Jääb, alustame. Tip, tap, tilluke, tilluke, lilluke. Lähme metsa kõndima, maasik marju otsima. Ei, ei tuleke, puhku ja huuleke. Õied alles maasikal, rohelise lehe all. Tip, tap, tilluke, tilluke, lilluke. Metsas linnud laulavad, juba valmis mustikad. No väga hea. Ja siis jätkame. Mida laps vastab? Aga laps vastab niimoodi, et mustik punga paisutab, pärast alles valmis saab. Ja nüüd proovime teha, nagu kõik oleme pungad. Jaa, proovime. Mustik punga paisutab ja kasvame nagu pungad. Kasvame, kasvame, kasvame ja siis küüditame. Pärast alles valmis saab. Proovime teha seda veel üks kord. Mustik punga paisutab, pärast alles valmis saab. No kuidas läheb? No pole vika. No väga hästi. Aga proovime seda ka, et kui pikaks me saame ennast teha, kui me kogu aeg kasvame. Ja lapsed, kas proovite meiega? Proovime kõik koos, jah? Et kasvame, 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 kasvame. Oh, väga hea, väga hea. Ja siis sõnadega proovime. Mustik punga paisutab, pärast alles valmis saab. Väga hästi. Nüüd, mul on sõgid keerulised sammud. Olete valmis? Et õpime kõigepealt sammud ära. Õpime kõigepealt sammud ära, aga ma kohe näitan. Et
alustame siis paremale poole. Samm ja siis rist ja veel samm ja jalg üles ja siis teisele poole samm, rist, samm, jalg üles. Nüüd veel kord. Samm, rist, samm, jalg üles. Samm, rist, samm, jalg üles. Kas on vaja natuke kiiremini? Proovime. Proovime. Üks, kaks, kolm. Samm, rist, samm, jalg üles. Samm, rist, samm, jalg üles. Ja veel kord. Samm, rist, samm, jalg üles. Samm, rist, samm, jalg üles. Veel kiiremini. Proovime. Üks, kaks, kolm. Samm, rist, samm, jalg üles. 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 Aga nüüd sinadega proovime. Lähme siiski vaatama, kas ehk muidu muud ei saa. Kordame seda sinadega. Lähme siiski vaatama, kas ehk muidu muud ei saa. Ja nüüd, mida laps vastab? Laps vastab. Aga laps on väga tark. Tead? Vaatame, mida ta vastab. Et esiteks teeme endale suure kalli, et oleme kõik väga tublid. Ja siis vastame, kui mind emake ei vii. Kordame seda, kui mind emake ei vii. Ja siis trampime jalgadega ja kõrvad paneme kinni. Ma ei lähe iialgi. Kordame veel kord. Kui mind emake ei vii. Ma ei lähe iialgi. No nii. See on loetuse lõpp. Aga nüüd proovime väga aeglasemalt liigutusega teha seda ja otsast peale ja mina jutustan ette ja aitan. Olete valmis? Ja. Hingame sisse ja hingame välja. Ja veel kord. Ja välja. Ja alustame nüüd. Tip, tap, tilluke, tilluke, lilluke. Lähme metsa kõndima. Kükitame maasikmarju otsima. Ja laps, ei tuleke, puhku ja huuleke. Plaksud põlvede all, õied alles maasikal, rohelise lehe all. Ja nüüd tip, tap, tilluke, tilluke, lilluke, metsas linnud laulavad, juba valmis mustikad. Ei tuleke, puhku ja huuleke. Mustik punga paisutab, pärast alles valmis saab. Ja nüüd veel tip, tap, tilluke, tilluke, lilluke. Keerulised sammud. Lähme siiski vaatama, kas ehk muidu muud ei saa. Ei tuleke, puhku ja huuleke. Ja nüüd endale suure kalli, kui mind emake ei vii. Ma ei lähe iialgi. No väga tore, ja super. Ja, a võibolla kiiremini seda teeme. Viimane kord. Ja siis teevad lapsed kõik koos meiega. Ja absoluutselt. Tehke meiega koos. Vanemad saavad ka meiega koos. Ja, emad ja isad ka. Ja vanemad ja vanaisad. Otse loomulikult. Ja oleme valmis ja alustame. Tip, tap. Tilluke, tilluke, lilluke, lähme metsa kõndima, maasikmarju otsima. Ei tuleke, puhku ja huuleke. Õied alles maasikal, rohelise lehe.
mustikad. Ei, ei tuleke, puhku ja huuleke. Mustik punga paisutab, pärast alles valmis saab. Tip, tap, tilluke, tilluke, lilluke. Lähme siiski vaatama, kas ehk muidu muud ei saa. Ei, ei tuleke, puhku ja huuleke. Kui mind emake ei vii, ma ei lähe iialgi. Jee, no nii, viske viis mulle, jee! No super, suur, suur tänu teile, et olete meiega. Ja teie võite omalt poolt kirjutada kommentaariumisse, et mis teie arvate, kuidas saaks tuult teha võib-olla mingite mehaaniliste vahenditega. Täpselt, isad, aidake palun. Ja veel, kas võib luba küsimata minna kuskile kellegagi kaasa, isegi siis, kui see tegevus tundub nii huvitav ja põnev. Vot see on väga tähtis. Ja, kas tohib? Kas tohib? Vot kirjutage palun meile, aga head aega ja head päeva teile!